Ära jää ilma meie videotest jalkast kuni rallini ja palju-palju muud. Erinevad kommentaarid, intervjuud ja live ülekanded. Sa ei pea midagi tegema muud kui vajutama subscribe nuppu. Ja see kõik on sinu oma. Tere kõik rallisõbrad, me oleme Betsafe stuudios ning ootame, pingsalt ootame hooaja järgmist ralli MM etappi. Alles see lõppes tegelikult ju Ralli Estoniaga ja Ott Tänaku ja Martin Järveoja võiduga. Juba on karussel Türgis ja reedel läheb lahti. Stuudios samad mehed, kes ikka, Margus ja Roland, tere. Tere. Tere, tere. Olete taastunud Ralli Estoniast? Sõitjatele võtsid natuke aega, natuke kõik kohad olid kanged siin niimoodi. Ei, no kindlasti, kui sa ikka mõtled selle peale, et mis seal oli siis 232 kilometrit ja 200 hüpet, nii Urmo veksli välja pani, noh, pikemad, lühemad. No, ega see mingi nali ei ole, ütleme nii. Ei, kindlasti mitte ja selles mõttes, kui me korraks läheme siia tagasi veel, siis ma olen veel kord Marguse juba neljapäeval tol hetkel välja öeldud selle asjaga, et noh, tegemist ei ole mingisuguse simmaniga, et see on ikkagi tõsine sport. Ja seda nii-öelda kolm päeva järjest näha täiesti nii-öelda kõrvalt, mis moodi pingutati ja tehti, siis see väärib ikkagi mütsi tõstmist kõikide ees, kes peale läksid ja kes lõpuni tulid. Ei, loomulikult. Nii oli, aga me läheme nüüd Türgisse ja noh, täiesti erinev ralli, et kui me tulime Ralli Estonialt, mis niigi üllatas kogu ralli maailma oma keskmise kiiruse väiksusega, ehk kõik ju arvasid, et ootasime kõrgemat. Hirmsaks laksutamiseks, eks? No läks ka, aga ikkagi keskmine kiirus lõpuks 116 km tunnis. Nüüd minnakse Türki, kus on hoopis teised olud, ehkki kruusaralli, aga keskmine kiirus tuleb seal napilt lõpuks 80 km tunnis. Täiesti teine maailm. Absoluutselt teine maailm. No ütleme nii, et lennuväljalt minnakse karjääri. Nii. Mis on naerad, on ju nii? Ei, no ilma naljat jah, aga põhimõtteliselt nii on jah, et selles suhtes tuleb olukorda hoopis teise nurgalt vaadata. Aga mis moodi nüüd minnakse? Et test tehti ära, kõik nii-öelda jätame M-spordi kõrvale, aga Honda ja Toyota tegid Kreekast. Jälle sama lugu. Sama lugu, aga me räägime natuke hiljem sellest M-spordi situatsioonist ka ja nende juhtud. Nüüd tehti testid ära. Mida nüüd tegelikult siis testiti Kreekas? Et hoopis teised olud ja kohe minnakse tegema järgmist testi. Mis moodi auto ümber ehitatakse? Tegelikult see on nüüd hoopis teine seade ju. No, loomulikult, kui sa vaatad ka neid teid, mida Kreekas otsiti, et sõidetakse ikkagi, vaata, siuksel lahtisel kivi kribul on ja seal on auto põhja kaitsimine, hakkab selles peale ja kõik need kerepaneelid ja detailid, et kui sul sellised kanamuna suuruseid kive, mis on terava nurkadega erinevalt kanamunast, kui neid ikka kogu aeg on lendamas, aga see autole nagu kerge katsumus kindlasti ei ole. Kindlasti on nad natukene kõrgemad, võibolla natukene jäigemad ja no rehvivalik saab seal olema eriti konks on. No mis tähendab natukene kõrgem, et kui palju autot tõstetakse? Noh, ega see on ju, no, fakt on see, et... No kindlasti ka individuaalne, ma arvan. Jah, see on individuaalne. Põhimõtt on see, et mida vähem, seda parem on. Aga suurus järg? Noh, äkki seal. No. 5 milli, 8 milli, 10 milli. Väga pisikene mäng, aga see ikkagi mõjutab palju. Autojuhitavusus mõjutab palju, jah. Okei, mida sõitja nüüd ütleme... Kui ta on tuld sellisest kosmose raketist, nagu see Lõuna-Eesti ralli oli, et sa ei näe mitte midagi. Nüüd sa tuled sellele rallile, kus on keskmine kiirus poole väiksem. No poole väiksem ei ole, aga põhimõtteliselt. Et kohati nagu tundub, et nagu igav, aga tegelikult ju ei ole. Et seal on töö käib samamoodi. Vastu pidi, ma ütleks, et ta igavam, noh, jah, et olen kuidas pidi võtta, aina. Aga kui ta on nii palju aeglasem, see tähendab, et tükmad rohkem kurve. Absoluutselt mõige. Et eks selles vaates on ta kindlasti ju suurem väljakutse. Legendi vihikud on selle võrra ju tükmad paksemad, on ju, et kas sa kirjutad sinna kolm kurvi või 200 sirget, on ju, et ma arvan, kui Eestis saab sõita niimoodi vähemalt minu näitel umbes, et kui üks leht on võibolla üks katse kilometer, noh, suurusjärgus, siis ma arvan, seal on see olukord teine. No mis see on olukord teine? Kui palju siis on? Üks leht on? Noh, Roland paneks sinna võibolla kaks ja on jällegi see, et palju, see on hästi individuaalne, palju keegi kirja paneb, eks ju. Aga see sõitmise koha pealt veel, et kui sa lähed sellist aeglast rallit sõitma, siis on kindlasti nagu natukene nagu lihtsam.
et noh, aeglane sõit on aeglane sõit, ikka kui karjääris sulle ei lähe kiirus nii suureks, näed nagu rohkem ette, seal sa võibolla pead arvestama rohkem nagu seda hetke olukorraga, et nüüd kui eelmine auto on läinud, et mis see tee seal, mis olukorras on, et kus see kivi või kus see roobas või mis sinna tee peale on tulnud, et, et sellist nagu vaatamist on rohkem ja kui Rally Estoniaga need hüppeid võrrelda, et noh, näed ise, et kui palju oli suksid väljasõitid, võibolla kus auto paiknes võibolla 5-10 sentimeetrit tee peal nagu natuke valesti oled rattad püstiaks. Et, et seal nagu seda ohtu nii väga palju ei ole. Noh, aeglasemalt rallit sõitjal on nagu lihtsam sõita ja selles mõttes, kui me M-spordi juurde veel tagasi tuleme, siis nende olukord natukene tasandub minu arvates. Et, no seda näitas tegelikult juba Rally Estonia see esimene linna katse, mis oli aeglane oma keskmise kiirusega seal 60 km tunnis ja kohe oli pildis. Ehk nad võiks just kui tegelikult nüüd järsku pildis olla vaatamata sellele, et nemad ei testinud. Noh, midagi sellist, jah. Jah, ja no raske ralli, et selles suhtes tule ilma vigadeta lõpuni ja võibolla kiirus ei peagi nii kõva olema ja oled juba eesotsas. Aga võtame korraga Hyundai. Hyundai oli kuni siis Oti minekuni, oli sellistel aeglasematel rallidel, oli nagu väga hea. Kiiretel rallidel hakkama ei saanud. Nüüd Hyundai näitas see ralli... müüt on murtud. See müüt on murtud, eks Ott läks, tegi selle auto ikkagi, noh, on teinud nii, et ta liigub kiiretel rallidel. Kas noh, Ott Ottiks, ma ütlen veel vahel. No Priin ka ju, no, see on seda tahtsin öelda, et ja. See vana üldse tuleb autosse, paneb pea sama hooga. Et... No jah, aga ta oligi üllatunud, et auto oli nii hea, et no, võtta... auto oli nii heaks tehtud. Aga, et kas seal tuleb kuidagi kiiruse ka mingi kompromiss leida siis, et nüüd on see auto kiirel teel. Kas saab olla üks auto hea nii aeglasel rallil on mu küsimus? Kui ka kiirel rallil? Muidugi saab. Toyota. Et, no. Ei, seda küll, et võibolla seal oligi mingisuguse seadistamise nõksude taga. Ta kiire rallile kindlasti on suurel kiirusel autot nii-öelda... Noh, kiireks saada on kindlasti raskem, et kui see teave oli olemas, kuidas aeglasel rallil kiire olla, seega see teave ju kuhugi neil ei kadunud. See on ikkagi alles, et neil lihtsalt puudus teave siia, kuidas 60-ga sõita tuleb. Äkki. Ja, ja noh, mis teine nüüd on veel, võtta natukene Hyundai, kui saab, noh, ei ole vaja iromant olla, ei ole vaja olla Nostradamus või Pime Panga, et näha seda, et lõppkiirusest ta jääb selgelt Toyotel alla ikkagi. Tänas oli nii veel, eks? Jah, et aga kui seal ukerdad võibolla mõnel katse peal, ei saa kuuendat käikuks sisse, eks? Noh, siis seal see argument kaob veel ära, et see lõppkiiruse vahe, et selles mõttes on neil minust kõik hästi. No, Rally Estonial oli refi teema võibolla pisut ootamatult kõvasti pildis, et ei arva et see nii no, määravaks võib saada või selliseks, et kõigi midagi juhtub. Lõpuks juhtus, et, no, et uus ralli ja ikkagi see oli ootamatu, eks lepime sellest kokku, et me ei arvanud, et nii läheb. No jah, oli. Ma ei tea, ma selle kohta ütleks, et nagu tagantjärgi vaadates refi lõhkumiste osas oleks tult sinna minna võibolla selle hard refiga, mis ehk peab natukene paremini kivile vastu on ja just seda kiiret teed ka on ja samamoodi. Noh, ja löökidele ja roobastele, mis seal tekisid. Aga just noh, pidamise vaates on, et oli ikkagi parasegu jahe ja ütleme märg, et siis selles vaates kõik oleks pidanud nagu võibolla siis kiiruses selle võrra natuke nagu järgi andma, et see pidamine ei oleks olnud nii hea, aga samas oleks võibolla see refi lõhkumise teema nagu rohkem nagu maas olnud. Okei, nüüd minnaks... Seal on veel väike nüants on see ka, et see nii-öelda tugevdatud ref on aga raskem. Okay. Oluliselt, et selge see, et kiirel rallil selline vedrustamata massi või pöörleva massi vahe, noh, see on ka ikkagi arvestatav. Jälle 0,0 sekundit, nii ta kerib, igalt poolt kerib, eks? Okei, aga nüüd minnakse sinna Türki, kui me toome jälle täiesti teine maailm. Esiteks ei ole enam jahe, nüüd on 35 kraadi lubatakse sooja. Ja teed on sellised, et noh, teid ei olegi, põhimõtteliselt teid ju ei olegi, et see ongi üks kivi klibu peal sõitmine. See on alati, minu arust on Türgi olnud, see 2018, kui ta kalendrisse tagasi tuli, 2010 siis viimati lööb selle võitis, siis oli paus, 2018 tuli. Ta jätab kohati sellise loterii ralli mulje, et kellel läheb rohkem refi, see kaotab rohkem, kellel läheb vähem, see võidab. No aga see sama loterii oli tegelikult isegi ju Rally Estonial ka lõpuks. No mis mängis ootamatult välja nii. Jah. Aga seal on see nagu sisse kirjutatud niimoodi. Aga no ma ei tea, ma arvan, et see ikkagi tegelikult samamoodi, sama fakt jälle toon selle Rally Estoniaga näite, et me rääksime, et need uued lõigud, mis tehakse, on, et need nüüd iga aasta ilmselt lähevad paremaks, on, et põhjad tugevamaks ja ütleme nii edasi. Ma arvan, et see sama efekt on seal Marmarissis ka. Et ütleme, kui neid teid nüüd hakati sõitma üle pika aja, et katsed on ju samad, mis möödunud aastatel, et noh, näitsi lühemad on, aga
aga ma arvan, et teed on läinud paremaks aastatega. No ja teine asja veel, et vaata, seal kõik teavad, mis need ees nii ootab ja kõik nii sõitjad, meeskonnad, sõitjad teavad valmis panna juba ennast, et, et see rehvi probleem on oluline. Rally Estonial ta oli selline ootamatu faktor, mis mängis asjad ringi, aga kui sa juba tead, mis siin olud ootavad, eks siis sellega arvestatakse ja vastavalt sellega käitutakse, valitatakse sõidu hoogu. Ehk et kui me nagu, justkui kuuleme kogu aeg, et iga käib selline nurin, et teed on nii ja teed on naa ja teed on naa, siis, siis see tegelikult noh, võiks ikkagi olla, et, et tingimused on kõigile samad, ralli on ralli, mehed sõidame. Ja sama on tegelikult Türgis ka ju. Täpselt nii. Et ei ole mõtet jaurata selle. Ei olegi mõtet alada. Jah. Küll aga väike segaja, mis on tegelikult selle Türgi kohta sellel aasta ajal võibolla ootamatu, me ei oska öelda, kas see on... lõplik tõde või mitte, aga reedeseks päevaks, kui sõidetakse esimesed kaks katset, see on siis Itzmeler ja Kökče 13,9 ja 11,32, et reedeseks päevaks ennustatakse veel vihma ka. Mida see mängib sellisel kiviklibusel teel ja kõike seda? No Ogiele kindlasti mängib see rohkem kaarte kätte, et, et, et kui seal on ikkagi kuiv ja seal see tee puhastamise effekt on, on, on tõesti noh, päris suur, et sellega peab arvestama, et noh, jälle... No, milleks vinguda, et see on kogu aeg nii olnud, aga, aga jälle nagu millega, millega tuleb arvestada, et, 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 et kui tuleb vihma, Ogier elu teeb see kindlasti oluliselt lihtsamaks. Loomulikult. Noit läheb nüüd pärast seda Rally Estonia, kui ta tõusis siis kolmandale kohale, ütleme punktiseisu ka ära, et Ogieril siis 79, Evansil hetkel veel 70 ja Otil siis 66 punkti, ma arvan kõikitel on see tabel tegelikult ka peas, Ott läheb siis kolmandana, ehk et pisut eestpoolt kui Rally Estonial startipositsioon, ma arvan, noh, ei saa kurta selle üle. Ei, üks ta kõik, jah, selles plaanis on hästi tal, et, et jääb kuivaks või märjaks, noh, tema kaotab nagu kõige vähem. No tal on suuke keskmine igat pidi, et ei pea päris kõige kõvem puhastaja seal olema ja vihma puhul ei ole ka nagu hullu. Et, ei ole hullu kaotust, jah. Suuke kindel värk. Hyundai nagu ikka teeb selliseid vangerdusi sõitjatega ja Craig Breen, kes näitas tõepoolest väga head minekud siis Rally Estonial, see kord istub kodus, vaatab telekast, tagasi tuleb Sebastian Lööb Daniel Elena. Meil on üks foto, me näitame kohe ära, ehk et Lööbi ja Elena autos on tuju ikkagi vätkuvalt väga hea, eriti siis Daniel Elena poole pealt seda vaadates ehk... Ehk et näete siin, on siis peresse tulemas järelkasvu. Ei teagi, kas üks või kaks last. Ja äkki tulevad kaksikud, aga igal juhul sellise pildiga maailma on Daniel Leena valutama. Kaksikud üks emalt ei lisalt. Just. Et näha on, et tuju on hea. Et sellel mehel muidugi tegelikult ei olegi põhjust üldse muretseda. Nende nii-öelda elutöö on nii kõik tehtud. See, mis nad teevad praegu on nauding ja elutöö hoopis tehakse võibolla hoopis teistest tubades. Absoluutselt. Nii ta paistab välja ka. Ega nad ei muretse. Et võibolla siin... Ma vaatakski seda sellelt poolt, et noh, et ühtepidi Priin ju tegi väga, väga kindla esituse ja ei oleks ju mitte ühtegi põhjust, miks teda noh, autost välja võtta aina. Aga ka teistpidi ma arvan, et siin ongi see taust, et ma arvan, Lööb ja Leena tahaks valmis sõita. Võtaks ühe siukse, noh, et kuna etappe on ju vähe alles jäänud ka, et tegi siin ei ole enam, muidu ta siin ju valis ja et oh, kuule, ma tahaks seal sõita või ma sõidan seal ja jäga üle endana nende ülenutele. Jorsidele seal Sordule ja Priinile. Las jagavad oma vahel. aga et noh, et appe mähe alle seand ja et kui lööbid, lähme teeme ühe, et soojama ralli vahel, et mõnus. 2010 siis lööb sõitis viimati võitis, aga siis oli ralli hoopis teises kohas Türgis, mitte seal Marmarises, kus praegu. Ta on kolm korda Türgis võitud, aga see kõik on siis sellest nii-öelda eelnevas kohas. Nüüd on uus koht tema jaoks. No ta on nii kogenud mees, et no, ilmselgelt ta ikkagi saab kohe pihta selle asjale, mis toimub. Ilmselt teda ei üllata, jah? Või siin üks kogenud mees ei, meil ka kommenteerib? Loomulikult ja ei üllatagi ja võibolla võtta sellisel aeglasel rallil võibolla see kehakaalu 3-4 kilo ei mõju ka mitte midagi ja mitte kuhugi ja sellist sõit on ka, noh, ma arvan, nendel ka natukene lihtsam sõita, kui sul aga ei ole käsi nii soe kogu aeg. No aeglast rallit. On lihtsam sõita. On oluliselt lihtsam. Jah, et kui sa peaksid minema ala Soome või Eesti tüüpi siin kuskilt põhjakaasiga üle lendama, et minust täitsa mõistlik valik. Ehk et selles mõttes on tegelikult Adaumalt mõistlik valik, et Priin ongi võibolla selline nii-öelda rohkem vajutaja mees, mitte nõkerdaja mees ja võttis siin Rally Estonial Priiniga head punktid,
no ikka üle ootuste head ja nüüd läheb siis lööbiga mängima sama mängu Türgis. No ja teine asi, noh, veel kord, et on ju see ka, aga Priin on ju ennem ka Eestis sõitnud erinevalt lööbist ja ka kiiresti sõitnud, et kogemus olemas ja teede tundmine kõik oli. No seal on, seal on ju veel neid sordosid ja vehi valikus veel, aga sordo on ka pigem ikkagi selline nagu kiire rallimees, võiks arvata või? Jah. Jah, ma ei teagi, ma ütleks, et pigem selline universaalne valik igale poole, et ma arvan, ta, kui midagi noh, otseselt ei juhtu, siis ta omad asjad teeb ikkagi ära, et on ju ka nii kõva kogemusega vendet. Aga huvitav, kuidas see lihtsalt nii-öelda tava hetkel, puhke hetkel seal Hyundai selles suurepärases hotellis on seal koha peal rallil, et üks on ikkagi tuleb 9-korda maailmameister, kes nüüd on ikkagi juba veteran, siis on nagu värske valitsev maailmameister Ott Tänak, et kes nagu ennem näiteks pastakausi juurde läheb, et kellele antakse esimesena ports kätte? Kuidas see hierarkia see on? Tead, ma arvan, et see on umbes nii paksu lepinguga paiku pandud. ma arvan küll, et las ta olla nii nagu ta on, aga ma arvan, et seal juhuslikku selles elus ei ole mitte midagi. Ei ole, jah? Ma arvan küll. Nii et lööb on ikkagi lööb. No. Eks tal on ka oma teeltingimused. Ma arvan, et ma ei oska, ei tea kindlalt võita. No, aga. Ja minu arvates, aga isegi kes on või ole, igal juhul saab öelda, et ta saab seda endale lubada. Ta saab seda endale kahtlemata lubada. Võtame ralli katsed läbi. Ralli on lühem natukene kui Ralli Estonia oli 232 ja 223 nüüd. 9 kilomeetrit on vähem, ehk põhimõtteliselt samasse auku. Kolmel päeval sõidetakse, mis on muidugi märkimisväärne, et nendest kiiruskatsetest lõviosa tuleb ikkagi kahelt katselt või? Kahelt katselt, jah. Et 38 kilometrine ja 31 kilometrine jään mõlemaid kaks korda läbi, et siis 140 kilti on juba sealt koos. Tuleb siis kahelt katselt. Ja. No, ja üks on siis laupäevane katse ja teine on siis reede või pühapäevane katse. Jah. Punkti katse on jäetud siis väga lühikene erinevalt Rally Estoniast. Punkti katse on siis see Marmarise teine läbimine, 7,5 kilometrit pühapäevasel päeval üldse siis ongi neli katset ja kaks tükkine siis korduses 38 kilometrit, üks katse ja 7 kilometrit siis teine katse, noh, ralli põhipäev loomulikult siis laupäev, kus ilmselt juhtub kõige rohkem. Noh, arvata võib, et selle 31 kilometrise esimese läbimine, et no seal on ka sõitjate jaoks, no. Seal ongi see õnnefaktor tuleb ka mängu, et selge see, et seal pead minema pikka katset kiiresti sõitma, võidusid algus suhteliselt, päeva algus ja seal nagu maljutada ei saa, aga samas rehvilõhkumise või purunemise risk on ikkagi reaalne olemas, et eks ta selline võtme katse on kindlasti terve selle rallile vajutab oma pitsere, et seal, kes sealt kiiresti ja terve näha ka läbi pääseb, et sellele võib hakata juba medalit kaela riputama. No ilmselt see on ikkagi selline ralli ka, kus kõikidele meestele ikkagi on autos kaks varu kogu aeg või? Ma arvan, seal mõni tahaks jahvel nagu mäletame Karl Rally Estonia lihtsalt, kui saaks jooksul ühe katusele ka kaasa. Et see, seal ei hakata sellist nee, riski. Mina küll ei usu, et isegi kui me vaatame seda nii-öelda reedest päeva, kus on kaks katset on, et üks on 13,9 ja teine 11,3, et 25 kilti minna, et ega noh, jah, no tegelikult ühtepidi, no seal ongi see lugu, et kui noh, läheb üks refaint, see on fine, võiks nagu minna viiega, aga kui esimesel läheb üks, teisel läheb teine, et võibolla, et sa ei pruugi ikka palju aega kaotada, asjalt on vaja pärast ju, ütleme, tagasi ka longata, et siis sul ikkagi mingi tükk refi peab nagu veel kuskil alles olema, et täitsa välja peal ei lubata meil enam kulgeda. No ammugi mitte ja teine asja see, et kui sa seal mõnda karjääri tuled kolme ratta peale, et kujut ette, misest autost, kas ta kohale sul jõuab ja palju sa seda seal hävitad. Jah, et see muu tehnilise lõhkumise oht on seal nii suurusele. No kõik need ülekanded differentsiaalid. Me rääksime Rally Estoniale hästi palju ka tegelikult nende pikkade ülekannete jooksul sellest teie Arctic Lapland ralli kogemusest, kus nii-öelda jääkambris sõidetakse ehk et 30-40 graadi külma. Nüüd me läheme kohta, kus on 35 graadi sooja. Autos tõuseb temperatuur, me kõik teame sinna 70-80 juurde. Ma ei tea, kas on teil ligi lähedaseltki mingi kogemus sellega? Ei, noh, seega Eestis on ka soojad suvepäevad sattunud ja neid 30 kilometri alla katseid on ka siis sõidetud. Üks kõik on nad Lõunastis või siin taas samas maigus ka ümber Tallinna siin
tuntud legendaarne Põhjaka või Vaimõisa kiiruskatse, et kui ta Pärnu maantee äärest hakkas ja Pärnu maantee juurde välja tuli, siis ta oligi seal kas 24 või 26 kilometri. Neid Vaimõisa katse ma mäletan, see tohutu tolm alati lapsepõlust ma mäletan. Ja seal oligi see katse, et kui läksid need täna meie mõistes keskmise seguga rehviga peale, siis tee pind oli seal nii kõva, et katse lõpuks olid 4 rehvi otsas kõik. Lihtsalt kulusid ära. Ilm oli soe, kiirus suur, teepind abrasiivne ja nii ta oligi, et puhtalt vale rehvi valik. Jah, et eks mõlemal juhul oma spetsiifika, et külm ühtepidi teeb nagu mingid asjad keeruliseks ja et võibolla kuuma temperatuuriga neid mures ei ole, aga tuleb nagu teiste nüüdsidega arvestada. Teine asi see, et on see sama autode võimsus, et kui ikkagi seal jahutusest jääb puudu, või mootorid kipuvad üle kuumenema, siis tuleb natukene võimsust tagasi keerata, et see on ka kompromiss, mida tihti peale teha tuleb. Jah, et auto liigub paremini. Ütleme nii, et Jon, seda kala enam teha seal ei saa, pole mõtet üldse jahutust nii-öelda klappi ette panna siin radikale. Seal tuleb kõik ära võtta. Sellest minutilisest trahvist selle klausliga kindlasti pääsevad. Stardirivis on 26. Palju on räägitud sellest, et ainult 26 autot stardib MM-arvestuses. See kõik on õige. Faktiliselt on see õige. Aga natukene petlik, sest rahvuslik sari tuleb ka peale. Ja neid autosid on 39, jah? Oli vist, jah. 39. Ja. Ehk türklaseid tuleb sinna peale, kus on siis esimeses otsas 3 või 4 R5 ja siis tulevad juba Evod ja R2, aga need autosid on 39. Nad kõik kasutavad neid samu teid ja see võib ikkagi, esiteks ta lõhub neid teid veel rohkem, kui 26 autot sealt läbi läheks ja teiseks need viimased, kes sealt lähevad. Me näitame seda autot ka korra. See on Murat 131, et kui me saame selle auto korra peale. See on siis, Margus oskab öelda. Kolm tükki on siis neid. Kolm tükki on neid, kes lõpus lähevad. Need on siis Türgi Tohvase tehase toodang ja see on siis kopeering Fiat 131. Fiat Abarth, jah. Ja, et see oli siis meie nii-öelda VFTS eelkäija ja auto, millega siis Marko Alein sõits ka kunagi sellega. Ja selle autoga on võidetud 2 maailmameistri tiitlit ja mitte selle Türgi hünniga. Me räägime Fiatist. Ja. Et selles mõttes kiire sportlik auto, mingi 980 kilo äkki kaalus ja seal oli, tal on vist erinevad mootoreid viimased, vist olid 2-liitrised ja sealt viskas juba üle 200 hobujõu tollel ajal, et igati kiire auto, aga meie VFTsid olid ka kiired on, et aga see Murat või Marat või mida iganes. Murat 131, et see on siis tundub hale vari sellest. Et natukene, see on rahvusliku klassi auto ja kui kellegile sõitmine rõõmu pakub, miks ei, aga loomulikult eks ta vist nii äge ei ole, kui tema eelkäija Fiat 131 Abarth. Ja kahtlemata, et neid Türgis toodeti siis tegelikult aastast 1979 kuni 2002 on siis viimased mudelid välja tulnud teha, sest rohkem meid toodetud ei ole, aga nad liiguvad veel aastal 2020 ralli versioonis, mis isenest on äge. Seal tagant tuleb neid 4 tükki, neid autosid. Ja need autod siis lõpetavad selle rivi ära, kuni lähevad uuesti peale WRC sõitjad. Selles valguses ma ei tahaks esimene WRC sõitja küll olla. Seda ma tahtsingi küsida. Keller Roobe on sellest, mis iganes. Muratist. Seal ma arvan, kuda juhtub. Sa pead valima enne, kummad rattad Roopas sõidad. Eks ta seda sõidu jälge natukene seal kindlasti segab ja rikub, ega ta esimesel siis nagu nende autode järgi minna lihtne ei ole, et eeldusel, et nad sõidavad täpselt kõik kiiruskatsed ja sõidavad terve programmi kaasa, on see meil muidu teada, aga vahet ei ole, et ikkagi. Mingitel katsetel on peal ja see tegelikult nüüd siis nii-öelda Vertsumehi, seda on räägitud eelmine aasta, räägiti Rally Estonial ka samamoodi, et kui sa läksid veokad ees või kes sa läksid, et jälgile hoopis teine, et oli võruski nüüd see aasta, eks? Mm-hmm. Samamoodi tegelikult mulle meenub ju see Soome ralli, kui see vedomiehed on virutamas seal rivi lõpus. Mõned katsed laupäeval sõidavad kaasa, jah. Et see nii-öelda nagu teeb täiesti teise joonise sellest teest ette. Autod on teistmoodi käituvad, aga selge see, et tagapeolise sõidujoon on natukene teine kui WRC sõidujoon ja loomulikult ja meeste sõiduklass ka teine, et ja auto rattalaius, rattavahe teine, et see ka selle jälje seal ära segab.
Mõlemad suured tiimid, Toyota ja Hyundai, tegid siis Kreekas testid. Hyundai poole pealt võibolla nii palju pole kuulda olnud, kuidas läks või mis täpselt oli, aga Toyota ja Ogier ütlesid küll otse välja, et no nii head testi me pole kurat kunagi teinud, et no nüüd me oleme ikka, nüüd me saime kõigest aru ja nüüd me saime kõigile pihta ja edasi. Mis jutt see selline on nüüd siis? Siin on nagu suuresti kaks valikut, et kas siis tõesti, neil ongi mingisugune eureka kuskilt välja võetud ja et nüüd ongi tead Türgis ka äge panna. Et noh, mida me varasemalt oleme näinud, et võibolla nagu ei ole kõige parem koht, kus te ootaga sõita. Et ühtepidi, et võibolla on nii, noh, et kui on, ise nõst ju äge, aga teispidi ma arvan, et see on pigem rohkem siuke stiilis nali, mida me siin ka teinud oleme, et lähed ütled enne katse starti konkurendile, et kuule, et sul on bagaas lahti või rehv tühi või midagi, et eks nad Hyundai meestele lihtsalt tahavad võib-olla natuke rohkem pinget peale panna. Eks sa arvad ka, et see, noh, see ju ei ole nii, et sa teed mingisuguse sajase testi ja siis on sul auto kohe nagu, noh, sa saad kohe nii palju positiivset infot, et sa terve maailma meedia laud seda täis. et siis tekib juba küsimus, et sõbrad, mis te siia maani teinud. Ja. Eks ta jah selline võibolla teiste vähe konkurentide maale toomise koht on, et kuulge, et me oleme ka ikkagi jätkuvasti ja võibolla sõitjatele ja tiimile peale Rally Estonia, et ma arvan, et seda nad veel kannatsid ära, et Ott oli kiire. Aga et Kreeg? Jah, ma arvan, et see jäi neile inge kriipima. Ja tegelikult oleme ausad, kuni Neuvilli äpparduseni oli ka Neuvilli veel seal nii-öelda kolmas. Et, ja, just. Kõik olid nagu kiired. Kõik olid nagu kiired. Just ja eks nüüd siis, ja nüüd sa pead minema rallile, kus on traditsiooniliselt olnud pigem Hyundai. Just. Et no, sa pead mingi avalduse tegema. Kuigi tegelikult ütleme, kui me vaatame lõppresultaati, siis eelmine aasta. Citroenid ja üleelmine aasta Toyota. Jah, et tegelikult nagu ju, kui sa vaatad, niimoodi üritad väga mustvalgelt seda lõpuprotokolli statistikat vaadata, siis ei ole. Aga no meenutame, et Neuvilli, see oli üldse minu arust üks Hyundai tehniliste probleemide viimane pauk, et no kui Toyota kogu aeg lagunes, siis Hyundai mitte. Ja noh, Neuvilli ilmselgelt läks siis sellel 2018 aasta peale liiga pehme vedlustusega kuidagi, et nii-öelda läks kiiremini sõitma, aga tõi siis selle kompromissi, et auto võib katki minna ja no läkski. Amortuli läbi ka potti. Seal tehti ikkagi selgelt muud vead, mitte noh, et sellist, noh, ütleme, sellised vigu tehes vahet ei ole, mis rallis on, et see eelis jääbki kasutamata, aga ma arvan, et ka Hyundai mehed selles suhtes teavad, mis nad seal tegema peavad. Ja kui juba Neuvillist rääkisime, siis võibolla teda ikkagi ta tasuks nüüd ikkagi väga, väga kindlasti silmas pidada siin Türgi rallil, et ta võib-olla on ikkagi nii palju vigu seast juba teinud, et võiks arvata, et Neuvilli saldo on nagu jamade osas täis ja kui ta ikkagi, noh, meil on siin see punktitabel ju ka ees on, et kui Neuvilli siin punktitabelis endast ikkagi midagi arvata tahab, siis ega ruumi ei ole. Jaa, aga võt, seda ma tahangi öelda, et mina julgen väita, et Neuvilli psüühika ei ole ikkagi selliseks loodud, et tast võiks tulla maailmameister. Ma jään selle juurde, et tal ikkagi lõpuks jääb see pea taha kõik kinni. Temast maailmameistrit vormida on ikka väga keeruline. No võibolla tema, võibolla seda Tartus rääkisime ka, et ta on liiga kaua siin ühte tiimi jäänud pidama. Ja siuke autovahetus ja tiimivahetus, et minu arvast siukene rotatsioon oleks sõitjatele alati hea, et näed nii asja teise pilguga ja auto... Loob põhjuse ja ringi vaadad teile olukorda. Ja kui sa oled, kas ta on 5 korda olnud teine? Jah. Mm-hmm. Kurret, aga no mis psüühikat sealt enam tulla saab? Noh, tegelikult. Paul Keres 2. No just. Aine. Juha Mieto 2. Ja, noh, midagi sellist. Et eks tal on keeruline ja siis kipuvadki need üleüritamised tulema. Et sa lähed nagu... Lähed jõuga läbi suruma. Ja peab tulema, ja. Aga no ei tule. No tema jaoks muidugi on selles mõttes võibolla nende aasta jooksul üks parimad võimalus. Esiteks, eksimise võimalus on vähem, sest rallised on vähem. Ja teiseks, ehk see hooaja viimane etapp on see Belgias, see on tema leib. Ja kui ta tõesti, ma ei kujuta ette, mis moodi nüüd Türgi ja Sardiinia ralliga suudaks ennast sõita liidripositsioonile, et ta stardiks esikohalt või siis teiselt kohalt, siis see asfaldi ralli, seal me oleme kusest ka rääkinud, startimine eest on ikkagi puhas eelis. Et see, mis seal Belgias lõpus tagumistele meestele teele tuuakse, no see ei ole isegi päris klassikaline asfaldiralli, et sealt tuuakse seda liga ikka rohkem, kui võibolla tahaks.
jah , aga ma olen ikkagi selle , kui juba rääkida sellest hooaja viimasest Belgia rallist , siis ma arvan Neuvillil see koduväljaku eelis seal on igal juhul , vahet ei ole , kus ta stardib , et teades , et Ott ja Martin seal rallil , Martin äkki võib-olla isegi võib-olla käinud küll , noh , mitte ta WRC arvestuse ralli ei ole olnud , aga minu teada Ott ei ole seal üldse sõitnud mm-hmm. et selles vaates ja et palju seal need teisedki , et ma arvan , et olenemata stardikohast Neuvillil sealt ikkagi seda selles mõttes sellel aastal on Neuvillil ikkagi veel on šanss , nüüd ta Türgis ei tohi küll kärsata , et nüüd vaata ongi see , et ega kui sa oled liidrist 50 punkti maas Belgia ralliks , siis no suures plaanis täna on ikkagi veel 95 punkti mängus , kui me võtame Powerstage 90 jah , et 75 võitude eest ja 90 Powerstage'idest 90 punkti , see on paras patakas punkte jah , rohkem kui praegu liidril kokku on . Nii on . Et selles suhtes on vara ikkagi kedagi maha kanda . Jah , ja Toyota poole pealt siis Kalle tegelikult , Roman ta ise on öelnud ära , mulle tundub , et ta ütleb ära , et noh , temale selline kökerdamine nagu seal Türgis noh , ei sobi , et ta ilmselt ei ole küsija nüüd seal . Ta nagu vist kuskilt isegi oli lause , et sellel aastal ralli võitmine vist minu jaoks on nüüd möödas. Läbi , et möödas , et ma enam ei suuda seda teha , et see läks ära , oli siis Kalle Eestis ajaloolisel positsioonil , kui ta juhtis rallit , et ta oli siis läbi aegade noorim mees , kes on MM-sarjas rallit mingil hetkel juhtinud , lõpuks enam ei juhtinud . M-sport ei testinud . ütlen veel vahele . Nii . Ma ei usu Kalle juttu . Sa ei usu Kalle juttu ? Aga põhjenda . Mul on ka siin üks mõte , aga kuule Margus ära . ei noh , vaata see , et noor poiss ja ikkagi nagu me ka Tartus jälle rääkisime , tuleme selle jutu juurde tagasi , et ta on sõitja , kellel tänavu aasta on võib-olla kõige rohkem võistluskilomeetreid all juba , alustades jaanuarikuust , eks . Ja see on määrav . Okei, et nüüd rehvijama , mis tal tekkis ja see minut ja kõik , kiirus on tal olemas ja ikkagi ütlen , et kui sa sõidad kiiret rallit , suudad sõita , no siis aeglase ralli see tuleb veel lihtsamalt . No peaksid kindlasti suutma jah ja. Aga ometi ka tegelikult on , aga ometi see on huvitav , ometi minu arust on ka Ott aastate jooksul öelnud , et noh , ta ikkagi on päris kindlalt ikka selline kiirete rallide mees , et selline kökerdamine talle väga ei istu . Samas no võitnud ka ei . Samas Otti esimesed võidud tulid , ei tulnud sealt , kus kõik arvasid , et tulevad , et ma arvan , et ega see Rohandpera puhul sama lugu , et kui ta lähebki sellise tundega sellele Türgile vastu , et ala , et noh , ma võib-olla ei lähe seda võitma , aga et võib-olla sihuke nagu noh , vähe pikema sammu plaaniga , et finišis katsume mitte vigu teha , onju , tuletan meelde 2018 Oti võit . ega ta ju , ma arvan , ta ise ka nagu sisimas tegelikult väga ei oodanud , et siit mingi võit tuleb . Aga ralli lõpuks võit tuli , onju , et siin selles suhtes seda loteriid ja kõike on ikkagi nii palju , et kui Rohandpera ikkagi ilma vigadeta lõpuni saab , mina küll ei näe ühtegi põhjust , miks ta ei võiks võita seda rallit . no ja võib-olla see on ikkagi võidusõit , kus noh , natukene , kui üldse sellel tasemel on võimalik öelda , et tagasi hoidma ennast , et ja olukorda nagu hindama , et kes , kus , millal juhtuma hakkab , noh , suure tõenäosusega juhtuma hakkab , on ju , et kui sa suudad niimoodi mõnusa tempo valida , et siis see ongi . Ma isegi võib-olla ei nimetaks seda nagu tagasihoidmiseks , et ma arvan , see ongi pigem nagu taktika ja strateegia , et see on selle osa . Et noh , vaata , kui sa ei lähe nüüd , et ma pean , sa ei pea midagi . Küll aga peavad natukene tuju parandama M-spordi sõitjad Teemu Suninen ja Esa-Pekka Lapp ja oleme ausad , mulle endale ka natukene , nad on ikkagi nii-öelda kellegil külas , nad on täna M-spordis mingis mõttes külalised , nad on seal sõitjad ja oma nii-öelda tööandja kaussi sülitada nii palju , kui nad sülitavad , kuskil on minu jaoks on kuskil nagu piir ka tegelikult , et kui nad kogu aeg ainult taavad , et noh , viskavad sellist iroonilist nalja , me teeme ainult koroonateste ja me ei tee ralliteste ja nii edasi , et kuidagi kuskil võiks olla see piir , et mehed , hakake nüüd sõitma ka , et aitab nüüd sellest nii-öelda iroonilisest naljast . jah , aga selles suhtes ega pildis ju peab olema ja midagi peab rääkima , aga kui sa päris testis ei käinud , sa saadki ainult koroonatestist rääkida ju , et selles suhtes halb reklaam on ka reklaam , on ju , et et no midagi peavad ju rääkima , aga mis sa siis räägid , kui asjast rääkida pole . aga noh , minu jaoks see naljaviskamine veel nii-öelda taluvuse piiri ületanud ei ole , on ju , et eks nad on keerulises olukorras ja seda ma mõtlesin üks päev tagasi , et Vils on nagu ikkagi tiimijuhina , omanikuna ikkagi M-spordis ikka ääretult kõva vana ,
vaata nagu kättevõtmise asja, et kui tahan, siis tuleb maailma meistriks individuaalselt meeskonnaga. Ja kui ütleme niimoodi, et tuleb natukene eelarveliselt tagasi hoida, noh, siis läheme vaiksemalt. Ja täna ongi see olukord see, kus ta on, et ma arvan, et kui ta tahab, noh, Ford oli ju maailma meisteriga, see oskus teave kuskil inimestel kadunud ei ole, võibolla kui võimalust ei ole. Otsuste küsimus tundub nagu, kuidagi valikute küsimus. Jah, et täna ta hoiab, ta teab täpselt, minu arust tema on ju tänastest tiimi juhtidest kõige staažikam üldse. Ja aga et sina seda hirmu ei näe, et tänane see M-spordi situatsioon, mis on ikkagi nii põranda algu üldse olla võib, ehk et see lõpetaks ka selle M-spordi oleku WRC sarjas. Kindlasti mitte. Seda sa ei karda seda. Ei karda. Võibolla no, kogu see ütleme see virisemine, see on võibolla taotluslik aine. Tõepoolest tead üks hetk ikkagi vähe suurema taskuga mees ütleb kuule, aitab poisid sest virisemiseks davai. Võtke, tehke, olge. Noh, ja võibolla seal on vaja natuke FIA ametnikel ka mingid muturid keerata, oma läbi selle nutulaulu ja pisara. Aga samas Rich Miller juba ütles välja ka, et noh, et tavai, nüüd hakkame sõitma, et aitame nendest jutudest. Tegelikult ma saan aru, et natukene seal peakontoris juba kuidagi hakkasid need punased tuled vilkuma. Noh, võibolla juba liiga on lastud ja noh, sportlane on sportlane, kui sa sõiteid paned. Et kui sa juba, noh, spordi tegemise eelduseks on ju konkureerimine võrd võrdsetel tingimustel on. Et aga kui sa võtad ühelt juba saad nagu hüppelaua või stardipakud oluliselt taha poole on. Noh, kuidas sa saab? Noh, ei olegi võimalik. Sellest saavad kõik aru, et sõitjate olukord on nagu raske ja postil ju aastat või aeg läheb, noorus läheb. Et nad on ju kõik plaaninud ikkagi maailmameistriks tulla. Vastasel korral seal ei sõidetuks. Ehkki meil ei ole sellist nii-öelda kindlat number 1 ja number 2 veel siia maani üheski tiimis ja ka Ott andis Petsafile ennem Türgi rallit ühe intervju, kus seda tema käest küsiti ka, see läheb Petsafi blogisse üles, et liiga vara on veel teha ka Hyundai's valikuid, kes on number 1 ja number 2, siis M-spordis nüüd, kui Suninen pani ikkagi Rally Estonial lappi paika, see sisemine konkurents, võibolla see oli isegi lappile hea, et nüüd Suninen pani ära talle, et noh, ikkagi me kõik ju arvame, et lappi on pidanud ennast paremaks, kui on Teemu. Noh, vähe kogenum. Loomulikult. Jah, seda küll, aga jah, et võibolla tõesti lappi puhul on vaja tead sellist nagu vähe torkida või sellist ora kuskil teatud osukohas. Et samamoodi, noh, nagu see Rally Estonia algus oli, et noh, teadsid, et seis on kef ja nii edasi on ja et peavad, noh, et see ralli algus vaata, et ta läks kohe ikkagi ja võitis ja ta nägi, et kui palju ta sellest positiivist emotsiooni sai sellest esimesest katsevõidust. Et võibolla see jälle siin annab seda nagu selle võrra lappi loogu juurde ikkagi tagasi tulles, et siin keerulisel madalate keskmisse kiirustega rallil ma arvan, et autod on rohkem võrdsed, kui nad võibolla olid rallist on. No mida näitest tegelikult küll hästi napilt, aga see hästi lühikene rinnakatse Tartus, mis oli aeglase keskmise kiirusega ja lappi selle võitis. Ja Fordiga võitis. Just. Ja just. Ja noh, seda enam. Ma arvan, kindlasti me näeme siit ka äkki ikkagi Fordile ühte katsevõitu. Noh, ta oskab ju ikkagi seal sõita ka, et ta nüüd seal oli ju poodiumil alles eelmine aasta. Ju. Mm-hmm. Just oli teine ju. Jah. Seda nagu lood, see oleks isegi noh, tore näha, kui ikkagi Ford võtaks ka siit vähemalt ühe katsevõidu. Katsevõiduks, ma sisimus olen, et miks mitte nad ei võiks heidelda poodiumi koha peale, kui me vaatame, kus nad kasvõi stardivad, et kuuendalt ja seitsmendalt kohalt, Suninen siis kuues lappi seitsmendalt kohalt. Jah, selles vaates küll on kindlasti esimene päev neil eelis on, et aga noh, juhul kui nad ei sõida esimene päev ikkagi noh, et ei võibolla ei saa hea toog ülesse, siis stardikoht on nagu kohe järgmis päevaks ju kiire kaduma. Me oleme kõik sõitjad läbi käinud ja peaaegu kõik sõitjad, aga vaatame natukene võibolla otsaga tabelitele, sul on siin ees, kes on Petsafe favoritid ja vaatame äkki paneme siis ise ka midagi. No nii. Jah, et koefitsient 12-ga saaks panustada sellele, et Ott Tänak võidab testikatse, punktikatse ning ralli. Mis sa arvate sellisest julgest lähenemisest? Testikatse talle meeldiva hakkas näitas ju Rally Estonia, et seal see nii naljaks seda testikatset panna võiteks, on nii keeruline asja. See on kõvem loteri isegi kui punktikatse ralli. Just. Need on nagu loogiliselt, aga tavaliselt ja seal testikatsel ta on midagi muud proovinud kui teised, et seal ta ei ole kunagi säranud ja hiilanud, aga Rally Estonia tegi kohe. Ei, no jah, võtta, see oli ka siuke koht, kus tundub, et pinged olid
pinged olid tugevad, kõvad, suured. Ja, et seal vaat oli natukene, me rääkisime sellest, et vaja ikkagi kohe nagu natuke ikkagi näidata, et sama, ega üks asi on see, mis käib, võitlus käib katsel sekundi vastu, on, aga kuna noh, tase ja konkurents on nii kõva, et siis noh, psühholoogiline mäng, see peab, see psühholoogiline mäng kaks peale, et Rally Estonial kohe testi katsel tegelikult. Ma kohe näitan, kui kõva mees ma olen. Mm-hmm. Ja, just. Okei, okay, Türgis seda võib-olla ei juhtu. Võibolla mitte, võibolla tal ei ole vaja nagu seal midagi kohe nagu suruma hakata, et ta teab ju 2018 aastast, et seda rallit saab võita ka teistmoodi ja ma arvan, et võibolla see lähenemine võiks tal olla siin sama, et testi katse on siis kohaliku järgi reede hommikul kell 9, sellel on pikkust vaid 4,7 kilometrit, nii et liiga pikk see katse ei ole. Nii. Aga lähme edasi, jah, et Türgi ralli võitja osas siis Ott Tänakul kõige nagu madalam koefitsient, et 2,37. Et juba ütleme siin Thierry Neuville 5,0 ja Ogier 4,85, Et mulle isegi see... Ogieri 485 sümpatiseerib või? Kusjuures mulle isegi see Neuvilli mõte siin isegi võibolla kõlaks nagu isegi loogilise lähenemisega, et arvestades, et võibolla tal nagu vigade saldos on juba palju vigu sees, noh, rallisõitjana omal küll vähemalt tekiks juba tunne, et kuule, et nüüd ma olen nagu ikkagi nagu jamad ära teinud, et nüüd võiks nagu vedada ka. Ja noh, tal on siit vaja, ütleme, häid punkte, et mul isegi nagu see siit kuidagi ahvatleks. Arvutuskäik on hea. Arvutuskäik on väga hea. Suure pärane. aga ei päde. Ei päde. Miks, et ralli võidu peale ikkagi, kui võtame selle Ogier ütlemise, et nüüd me avastasime. Äkki seal oli mingi suure tohutud tõepõhi all. No võibolla, ei, ega me ei saa välistada seda. Saime nii targaks, et no mine tea, vaatamata sellele, et ilm teda soosib esimesel päeval. Et kui soosib, see ei ole veel nii öelda paigas. Kui soosib, et noh, me ei tea, äkki siis miks ei. No sellest Ogier, ta on ikka, noh, näete ise, kui alati ta teeb oma ära, võtab olukorrast nii-öelda maksimumi. Mis võtta on, ta ei lähe, ei tule. No Estonia on sama lugu, nägime, et ta teeb omad asjad ikkagi alati ära. Jah, et ja teab oma täpselt piiri ja hoogu ja võimalusi ja võtab sellest olukorrast maksimumi ja nii ta läheb. Ja sellepärast ongi ka mitme korda maailma meist. Jah, ja kui eeldame, või noh, võtame selle arvamuse praegu siis, et Toyota tõesti seal midagi vägevat avastas ja nüüd nad on Türgis ka kõvad mehed, et aga siis Ogier koefitsient 4,85 ja Roman Pero 6,5. Et no vaat siin juba tead, kaud juba numbrid jooksma. Aga ütle korra lööbi koefitsient ka. Vanameestrile jah, paneme siin 15,0. 15,0 on see Sebastian Lööbi koefitsient. Ja ei ole ju üldse. Ei ole ju ebareaalne. Ei ole. Kaugel sellest. Ei ole ju ebareaalne. Me nägime ju selle sama Kataloonia, kui ta tuli. No okei, seal jooksid kõik kaardid kätte ka. Aga ole, aga mees, miks ole mees ja tee viimasel hommikul see otsus, nagu ta tegi selle refi otsuse seal Kataloonias. Ja pani selle asja kotti. Et samamoodi siin. No siin on ju vaja tohutud seda. Aga millal see veel perekondlik aspekt Helene? Et millal see sünnitusplaanis oli või on ta tehtud või mis sellest saab, et võibolla vanad saad aru sealt. Võibolla ta pani üldse, ma ei tea, see pilt tekis ta hommikul, võibolla see pilt on mingi 76. aastast üldse, ma ei tea ka ju. Et... Siis ta oli kõhnem, selles suhtes see ei pela. ta on nagu aegumatu mees, et tee täna pilti või 30 aastat tagasi samasugune. Igi jälle sita ever, absoluutselt. Et, seda ma tegelikult ei tea, ma tean seda, et Huttunen sai siin Rally Estonia ajal isaks, et see oli päris huvitav. Et, jah, ralli ajal. Ralli ajal kõmdi. Ja naine ju sünnitus ju. Ei saa isaks. Ja sellega mulle meelub üks lugu. Legendaarne ringrajasõit ja kahjuks mul tuli soomlane. Ei tule meelde. Me oli Tšehhis võistlustel. Ja naine helistab. Kuule, meil maja põleb. Mees ütles, mis mulle helistad siis? Helistad tule tõrjasse. Kahjuks mulle tuli. Mis ta nimi oli? Aga õige mõte. Samas tegelikult ju loogiline. Mis sa ma olen Tšehhis? Helista tule tõrjasse. Okei. Aga võtame korra siis meeskondade arvestuses ka läbi. Et siin selgelt koefitsendid ennustavad Hyundaile võitu, et 1,5. Toyotal koefitsent 2,45 ja M-sporti koefitsent 10. Noh, oleme ausad, ega see tundub nagu
üsna aus lähenemine. No ütleme punkti seisust meeskondlikult ära ka, siis Toyota 137, Hyundai 132, Hyundai tuleb tagant. Väga oli vaja seda Rally Estonia kaksikvõitsust, oli väga vaja, et selles suhtes nagu... See heitlus on ikka väga tõsine hetkel nüüd. On. Okei, mina lähen siis selle peale välja ikkagi, et ma arvan, et Ott ja Martin on piisavalt head, et see ralli ära võita. Stardipositsioon neid natukene soosib, kogemust neil seal on. Lihtsalt see, veel kord, see on nii loterii ralli, et seal lihtsalt mingis kohas ref läheb ja kogu lugu. Aga ma ütlen, et Ott ja Martin võtavad siit ka veel ära. Punktikatselt ma ei julge öelda, aga ralli võidu küll. Jah, ma ei tea, mina kuidagi, mulle meeldiks ikkagi... riskide siukseid keerulisemaid mõtteid siin juurde panna, et ma läheks selle Neovilli 5,0 koefitsiendiga võidu osas. Okei, selle teadmisega tõmbame täna joone alla. Igal juhul on meil väga huvitav nädalavahetus ees ootamas Türgi ralli. Saame siis näha ja pöidult pihku, reedel läheb lahti. Kohtumiseni!